Babu wujubil imani, tapi bab nerangno wajib iman. Iman birisalati nabina kelawan kautuse nabi kita rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ila jami'in nasi maring sakabehane manusa. Wa naskhil milali lan nasah utawa merevisi utawa merubah pira-pira milah, pira-pira agama. Bimillatihi kelawan agamane nabi utawa bimillatihi kelawan agamane nabi. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id haddatsana Lais an Sa'id bin Abi Sa'id an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma minal anbiya'i min nabiyyin illa qad u'tiya minal ayat ma mithluhu amana alaihi bashar wa innama kana alladhi utitu wahyan aw hawahu ilayya fa arju an akuna astarahum tabi'an yaumal qiyamah. Ma minal anbiya'i ora ana iku saking pira-pira nabi min nabiyyin utawi nabi sapa wae tangkir nu takmin nabi siapa saja itu mesti illa qat'iyah kecuali bener-bener den paringi sapa nabi minal ayati sanging pira-pira pertanda kenabian minal ayati sanging pira-pira pertanda kenabian ma tegese perkara maksudnya ma tegese pertanda ni mani badal istimal sanging ayat ma tegese perkara misluhu kang iku kelawan sepadane ma. Amanah dadi iman alihi ing atase ma utawa ing atase nabi sapa al-basaru sapa manusa. Wa inna ma kana ing sinene ana apa Allah di perkara. Wa inna ma kana ing sinene ana apa Allah di perkara uti itu kang den paringi sapa ingsun. Wahyan iku rupa wahyu. Auha ingkang paring wahyu sapa Allah ilayya maring ingsun. Fa'arju mongko arep-arep sapa ingsun Nabi Muhammad anakku nayen ta ana sapa ingsun iku aktaruhum iku luweh akeh-akeh anbiya apane tabian apane pengikute yaumul kiamat ing dalem dina kiamat Wa inna ma kana ing sine ana apa Allah di perkara uti itu kang den paringi sapa ingsun wahyane rupa wahyu. Awha ingkang paring wahyu sapa apa. Ilaya mare ingsun. Farju mong karep sapa ingsun anakku yen ana sapa ingsun iku aktaru luweh akeh-akeh anbiya apane tabian apane pengikute yaumul kiamat ing dalem kiamat. Kula maca muslim namung hadis tunggal niki nggih, tapi niki menjadi dasar agama nggih, dasar. Kuwi tok boleh macet ya. Payah. Kalau terangaken iki. Terus niki kalau sekali takrib sekali mukaddim. Keyakinan ulama sedunia nabi itu tidak bisa dihitung. Karena bimuktadul ayat walaqad arsalna rusulam min qablik bahwa rasul itu banyak asal sebelum Muhammad. Kemudian minhum man qasasna alaika minhum lam naqsus napa? Sebagian mat tak critakno kowe, sebagian enggak. Jadi Nabi Muhammad sing nabi mawon ada rasul-rasul yang enggak beliau kenal. Maka wa minhum malam naksus napa? Sampai ada ulama mengatakan bahwa adadul anbiya ka adadir romal. Pokoknya tidak bisa dihitung jumlah nabi, jumlah rasul. Cuma ada konvensi ulama sedunia yang wajib dikenal, diketahui itu 25. Itu yang disebut dengan akidatul awam hum adamun idhirul nusun apa huduma soleh wa ibrahimu kulum mutabe. Nah kemudian 25 ini periodisasi dakwahnya atau kerisalahannya itu diidentifikasi oleh ulama lewat riwayat terutama oleh Quran dan hadis sahih Ibn Kaman Rasul Silan. Dan itu dimulai Nabi Nuh. Ya, jadi kawitannya Rasul buatan Adam. Kalau dalam tulisan ulama mesti sangi sinten Nuh. Ya, karena Nuh itu awalul rasulin bu'itsa fil ardi. Yang pertama untuk mandat khas Rasul. Kenapa tidak dihitung dari Adam? Karena Adam itu masih khas ubuwah ma'al bunuwah, khas orang bapak dengan apa? Anak. Sehingga periode Adam tidak mungkin ada syariat sedetail ketika periode Nuh. Karena Nuh itu sudah nabi ketiga.
Ya, keyakinannya ulama dunia rata-rata ngitung periode setelah Adam baru Nabi Idris. Idris tidak Nabi risalah. Kemudian baru Nabi Nuh. Ini yang benar-benar Nabi membawa risalah, membawa aturan. Ini bisa mengerti. Karena Nabi Nuh itu membawa risalah, membawa aturan. Itu gawane aturan mesti melahirkan problem. Problemnya aturan itu apa? Ya dilawan. Kalau aturan mesti apa? Dilawan. Nah, ketika dilawan, orang Nabi mesti punya metode, punya panduan gimana menghadapi lawan atau musuh agama. Kemudian Nabi Nuh bagaimana yang dikenal, niku dakwah walaqad arsalna nuhan ila qaumi falabisa fihim alfasanatin ila qomsina wa aman. Niku periode dakwah niku 950 napa? Dalam tempo 950 tahun itu ngendikane Nabi Nuh, inni ta'autu qaumi lailaw wa nahar. Falam yazid du'ai ila napa? Sampai berbagai metode dijajal, termasuk metode summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum napa? Isra. Metode iklan, metode terbuka sampai metode isra. Nah ini perlu harus dikenal. Karena kadang orang hanya mengenal bahwa Nabi Nuh pokoknya akhirnya masuk no kaumnya. Padahal masuk no itu sudah wajar sekali karena 950 tahun jajal berbagai metode. Selira gitu. Kok latihan nyai. Khusuk diruang meruntuh keturunan sing ra seneng iki pirang. Sesuk aku kesel aku khusuk ya wong biasa-biasa. Wah rugi deh. Itu kan lho jajal iki khusuk mesti ora betah. Jebule perlakuan masyarakat ya biasa-biasa. Lah kula niku pertama ngiye teng Naruhan sering ra keturunan lunga teng pandangan sering ngodo protes jenengan wong alim ora keturunan. Ya saiki takokno kiye sing keturunan itu kesel ta urung. Kan mereka rata-rata teman saya tak takoki. Kowe keturunan terus wong seneng nggih mboten ku tapi pawon. Larang tak. Itu Nabi Nuh juga gitu. Metode apa saja dijajal, metode israr, metode iklan, ta'utu qaumi lelam wana juga. Walhasil akhirnya Nabi Nuh putus asa, kemudian terjadi fatalistik itu tadi. Rabbila tazar alal ardi minal kafirina napa? Daya. Innaka intazar tumidillu ibadaka wala yaridu ila fajiran kafar. Kemudian setelah Nabi Nuh, itu yang tercatat oleh sejarah dan didokumentasi oleh ulama itu hanya 5 nabi. Jadi bisa dikenal dengan Nabi Ulul Azmi. Dan teman ngerti, Nabi Ulul Azmi itu rata-rata ulama ngitung itu Nuh, Musa, Ibrahim ya. Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, terus Nabi sinten? Muhammad. Ya, tapi ulama itu ada kurang ajar. Kira usah anut bahasa aku nak bahasa vulgar, nak vulgar kualat. Tapi aku nak kula ya sah. Ulama itu ada kurang ajar. Dari ini ulama-ulama Nabi Ulul Azmi papat itu sing Nabi Muhammad terapkan itu Nabi Nuh. Mereka beda partai. Ulama itu cerita-cerita di antara Nabi Ulul Azmi itu Nabi Muhammad dirapati catat mbek sinten? Nabi. Mulane ra ono ning riwayat hadis Nabi Mi'raj ketemu Nabi Nuh. Mereka rapati apa? Cacat. Akal-akalan ono riwayat, tapi sing jawab ulama kaliber. Maksudnya buat ulama mubalek, ulama tenan. Sing arang-arang kitab hadis, buat ulama maklar partai, buat ulama tenan. Tapi ternyata iya, di riwayat-riwayat hadis sahih itu Nabi itu kelihatan melawan sekali metode yang dilakukan Nabi Nuh, yaitu metode hancur-hancuran. Cara Jawa pasot. Karena menurut Nabi Nuh, teorinya Nabi Nuh teori genetik. Nak gento mesti nglahirno gento. Makanya ketika gento-gento ini dihilangkan, kemudian pertanyaannya Tuhan, lalu anaknya kayak apa? Nggak ikut dosa. Dari Nabi Nuh, anak gendong mesti ngelahirno gendong. Gene gendong mesti lahirin apa? Wala yalidu ila fajirong. Umpama duwe anak mesti yang ngelahirno. Hasil akhirnya dituruti pangeran, semua orang itu musnah, termasuk anak-anak kecil yang nggak berdosa. Ketika periode Nabi Muhammad mengalami hal yang sama, saat beliau diusir dari Mekah, hijrah ke Habasyah. Kembali ke Mekah diusir lagi hijrah ke Habasyah kedua. Baru hijrah beneran ketika periode Madaniyah. Jadi sebenarnya Madaniyah itu sudah hijrah ketiga ya. Cuma paling sukses. Itu Jibril mertui Nabi, ya Muhammad, kalau kamu ingin apa gunung Uhud atau gunung ini saya tungkapkan dengan kafir Mekah.
Malah Nabi ndonga wa mahdi qaumi fa innahu layalan. Nabi misalnya tetap gendut terus, Abu Jahal nganti-mati gendut terus. Umpama bapak-bapaknya tetap gendut, saya berharap anaknya ra koyo. Nah, itu mulai rubah kan. Berarti teori Nabi Muhammad, anak ra mesti niru napa? Anak yang soleh bajingan pirang-pirang, anak bajingan jadi soleh napa? Pirang-pirang. Ternyata teori Nabi Muhammad itu yang benar dan kebenaran teori Nabi ini yang paling abadi la yaumil kiamat. Yen arep percaya teori TPG, pangeran nak nunjukno ayat nak teori ini Nabi luwih bener timbang teori ini Nabi Nuh sampean delok TPG TPA. Bapake ora salat, rambugane ora poso. Anake tetep sekolah TPG, mulai salam. Wae salat napa? Bapake persuasion. Roe salam mergo anak. Engko wae poso cah cilik do poso, bapake mangan iki. Dadi lho TPG TPA baru kata itu terjadi pengislaman secara kultural, ora lewat kiai tapi lewat anak. Akeh wong abangan enggak nglawan kiai, mergo anake wis sekolah TPG, nak mulai salam ya berperilaku Islami. Bapaknya akhirnya abangan lawan, kalah mbek anak dong anak. Ambek kiai iso gedeng, wong gedeng anak kan gak iso. Lah teori itu yang dimaksud Nabi fa'arju an aku na aksarahum tabi'an yaumal qiyamah. Akhirnya Nabi diambak menangis. Walid bin Mughirah itu orang yang paling sangat serius biayai kudeta, biayai pembunuhan, biayai macam-macam dia supaya Muhammad kalah. Terus ini Walid bin Mughirah itu salah elek wong. Abu Jahal ya elek wong. Tapi sing bersejarah dalam Islam, wong Islam kabeh utang jasa ambek jasane Khalid. Padahal Khalid itu anak selingkuhan. Jadi Walid itu ora sekedar gendong musuhe Nabi Muhammad. Yo pakar selingkuh. Khalid itu anak selingkuh. Tapi periode Khalid itu jadi pahlawan apa? Islam. Itu berarti Nabi mustajab. Jadi ketika Nabi akhirnya ora kersa membumi hanguskan Mekah, niku mpun manen Khalid bin Walid. Jadi niku piyambak Islam sausé perang Uhud. Termasuk manen Malik Ikrimah. Ikrimah rak bin Nabi Jahal. Bapak Abi Jahal kagungan anak sinten? Ikrimah. Banyak sekali sahabat-sahabat yang Islam padahal bapak kafir. Mustafa seneng jadi dene kiai ra kudu bapak kiai. Ya kan ya. Jadi bapak melarat ora kudu anake melarat kan oleh dilawan lah. Mergo genetik itu ora iso marisno napa? Ketalian. Bon, kula cerita. Akhirnya semenjak itu teori Nabi Nuh direvisi total. Semua ulama Islam ijma maksudno model Nabi Nuh tidak boleh ditiru. Jika semua nabi boleh ditiru itu tidak benar. Kaidah bahwa semua nabi boleh ditiru itu tidak benar. Artinya ketika syariat ini benar-benar dinasah, dihapuskan, direvisi, maka syariat ini tidak bisa dipakai. Termasuk Nabi Nuh punya syariat maksudno kaumnya. Karena syariat ini direvisi Nabi Muhammad tidak boleh, ya sudah syariat ini berarti apa? Tidak terpakai. Makanya nanti ada babu naskhi millati jamil anbiya bi millatihi. Bahwa syariat semua nabi dinasah oleh syariatnya sinten? Nabi Muhammad. Yaitu mulai ahkam al-fiqhiyah sampai masalah al-manhaj fi dakwah. Ini ruang tenan, sampeyan salah paham. Mulai al-ahkam al-fiqhiyah, misalnya dulu kalau baju kena najis era Nabi Musa digunting. Sekarang hanya cukup dicuci. Dulu tobat era Nabi Musa faktuluan usakum. Harus dibunuh. Era Nabi Muhammad istighfar nangis bawa gedek-gedek supaya luwih murah. Paham ya? Politik duwe mbok gelap-gelap lah mbok istighfar nangis sawangane wis diistighfar. Soale walhasil orang usah bunuh-bunuhan. Itu banyak revisi hukum baik fikih maupun manhaj dakwah. Ya. Makanya tenggene Nazumat Jawarut Takhir diterangkan wanas hum ba'du millatihi bimillatihi. Itu harus dinasah. Nah, saiki sing dadi masalah apa dinasah pula syariatnya Nabi Musa? Ya sama dinasah. Syariatnya Nabi Isa ya dinasah. Ini ketok kena Quran itu pakar sejarah konsisten. Lah Nabi limo iki sing ra dinasah muk syariatnya Nabi Ibrahim. Karena jelas-jelas di antara ulul azmi Nabi Muhammad untuk mandat anit tapi millata Ibrahim apa? Mungkin zaman.
Makanya 5 nabi ini ulul azmi, tapi tidak harus kita ikut. Karena nabi kita tidak sama. Yang nabi kita harus sama itu hanya anit tabi millata Ibrahim hanifah. Sebab itu dalam sholat hanya ada Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala Ibrahim. Tidak ada Musa, tidak ada Isa, apa meneno. Itu partai. Lho niki tenan kula enggak dibiyen tapi tenan. Guyonane kula iku cek duwe sanad. Timbang nangise Mustofa. Yo nangis rugi ngono. Rugi kebodhon. Niku ketara bahwa Quran itu linear. Jadi ketika Nabi Muhammad hanya disyariatkan dengan Nabi Ibrahim, misalnya Quran ya anit tabi millata Ibrahim apa? Ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Begitu juga menyangkut mudin, ya melok-melok ngono. Mudin nak marahi wong wis mati, kena takok iman abuka bapak am sapa kon jawab Ibrahim. Jadi wis patut kabeh sak mudine sak kiyaine pokoke. Ora kalau di bapak Ibrahim zaman abuka kon jawab napa? Ibrahim. Iku silsilahe panjang, bae saiki dadi rutinitas mudin silsilahe panjang. Saiki dadi rutinitas, iman abuka kon jawab sinten? Ibrahim. Adane mayite ora arep bapakku Karmen Ibrahim. Lah iso kaya kan anut. Mana buka kon jawab sinten? Termasuk menyangkut ngadepi wong dolim. Lagi semburu di rumah ana kiai-kiai. Ngadepi wong dolim utawa wong ra seneng. Iki semburu sampean rumahno. Nabi Nuh ngadepi wong ra seneng, akhire dipasutno. Nabi Musa ngadepi wong ra seneng, akhire ditenggelamno ning laut sinten? Merah. Nabi Isa ngadepi wong sing salah paham, bingung. Nak bingung terus ra melok-melok, khase wong saleh. Wong saleh iku nak bingung terus muni ra melok. Partai ora jelas kabeh, mboten nderek. Wah, dhisik wong saleh modele kembar. Wah, senengane muni mboten nderek. Niku cerita kuno. Bareng Nabi Isa ro kaum iku salah paham tentang beliau. Mergo ana sing nganggep dekne pangeran, ana sing nganggep anake pangeran logos, ana ibnu wong, ana macam-macam. Ya muni mboten ndek. Nabi Isa maksudnya pangeran intu azibhum fa innahum ibad. Nah niku urusane jenengan to Gusti, nek jenengan siksa niku kaula-kaulane jenengan piyam. Ya. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ora ghafurur rahim tapi niku al azizul hakim. Soal jenengan sepuro, lho jenengan yang ngambil kebijakan lho, kula ora melok-melok. Iku khase wong saleh mulai dhisik ra melok. Masuk golput barang ya ra melok. Nabi Muhammad boten, bolak-balik Nabi Muhammad anit tabi millata Ibrahim apa? Lah Nabi Ibrahim ngadepi wong sing ora seneng, ngadepi wong sing gedeng, faman tabi'ani fa innahu minni. Wa man asani fa innaka ghafurur. Nak karuan sing seneng kula Gusti, karuan kelompok kula. Nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Mulane semenjak itu metode Nabi Muhammad sampai ulama ila yaumil qiyamah nak ngadepi wong dolim ku sabar. Pengen sabar ya akeh ulama kancanan wong dolim. Kesabaran. Bahasa persiwa terkenal nakal kok akrab sabar. Mergo ora ana metode dakwane ulama Nabi berhadapan-hadapan mek wong dolim. Makane akeh kiai mesti disenengi preman. Angger khas ulama mesti preman seneng. Mergo ora tau ulama alim gedeng wong dolim. Lho iki cerita ngono kira-kira ora melok-melok. Kulo nek ulama dadi ngerti sanad-sanad ngoten ngerti. Nek kulo nganti saiki yo kancanan wong dolim pirang-pirang. Tapi kan rapati wong curiga, angger gak pati capres kan gak pati curiga. Misale dolim maling pitik, tak kancani paling banter toko-tokoe Gus Bak nobatno maling. Tapi nak sing dolim wong gede-gede mesti wong curiga untuk piro kok ada. Lho mboten, tapi sampean harus tahu sejarah itu. Sampean ndak boleh seudon. Karena kita ndak punya sanad berhadapan-hadapan orang dolim. Lepas dari mungkin per personal ada kasus. Per oknum ada masalah, tapi tidak bisa dalam pakemnya umat Nabi, pakemnya ulama Nabi itu tidak boleh berhadapan sama orang zalim. Meskipun harus iqamatul haq ya, kalau hukum ditegakkan gitu, tapi tidak pernah ada sanad berhadapan sama orang. Juga mulai di sejarah Nabi Muhammad ya nyabari Daksur, nyabari Suraka. Kayak apa Suraka 3 kali mau membunuh Nabi sudah jelas-jelas di depannya, Nabi ya diangkat ditarik. Pas sampai mata ini jerum
Jarane jadi tarik ben Nabi diselametno. Apa dipateni diselametno. Ya akhirnya gak dipateni ya biasa. Gak terus jelas-jelas di Nabi di Nabi mateni mayam nau kami ini ya Muhammad mat saiki aku dhewean. Aku go pedang. Ki apa? Ketika jatuh akhirnya pedangnya jatuh Nabi Muhammad juga pedang. Lah saiki piye terus sing jaga kowe sapa? Ya ora ono Mas. Ya ora apa-apa dibaleni meneh. Terus dan itu ditiru oleh para sahabat, para wali songo. Masuk cerita yang populer yang obat non Sunan Bonang, Sunan Kali. Kan banyak cerita seputar itu. Sampai tanya seputar Jombang dulu Basim Asari. Sing daerah ini Jombang mergo hijau be abang. Dulu sampai menjadi daerah hijau karena Basim Asari nyabari wong abangan yang Jombang. Tanyakan sejarah Mbah Khudori Tegalrejo. Dulu di situ juga ngadepi geng-geng Tegalrejo. Kemudian ditobatkan beliau. Tanyakan sejarah Mbah Karim di Lirboyo. Pondoknya Syekh Duki di Lasem itu dulu tempat prostitusi. Termasuk Mbah saya, Mbah Sidik dulunya juga gitu. Semua sejarah ulama-ulama top mesti bersentuhan, bersinggungan, berinteraksi dengan wong-wong. Dan reputasi ini rata-rata ya ora mutung, ya ora maksudnya sabar. Saiki saking sabar berkawan. Ora usah kalah. Itu permainan kelas tinggi. Orang sepenting gue ngaji aku latihan ngalim, latihan husnuzon. Jauh tak repot. Lihat nanti hadis ini hadis favorit saya. Saya dulu pas ngapalkan hadis ini zaman teng sarang. Itu hadis populer saya, hadis favorit saya sampai sekarang. Bahkan saat saya di depan Ka'bah itu paling senang sama hadis ini. Kalau senang, ambil hadis-hadis yang model awam, maksudnya itu ulama gaul kancanan wong dolim yo oleh enak cara lo cocok. Jadi napa gitu. Jadi kula nak nyelawati nabi nu ya nabi cocok kula wek jenengan karena ndak repot. Jadi cocok kok. Jadi kena rata cocok ya dadi FPI, dadi golekare ngono. Tapi nak kula cocok. Ini tenan boten guyon lho. Sebab itu Nabi berharap dengan metode itu kata Nabi fa'arju an aku na'tarahum tabi'an ya. Umpama Musa sadar, umpama Musa kaya Nabi Muhammad iso wae anake Firaun wis iman. Saleh ditenggelamno ning Laut Merah, ya ora diturunan wong tenggelam. Umpama sabar sithik iso wae diturunan iman. Salah ora sabar ditenggelam. Buktine Nabi Muhammad sabar sithik Abu Jahal duwe anak Ikrimah. Walid duwe anak kok. Dan banyak lagi sahabat-sahabat sing anake musuhe Kanjeng. Ya sampean ora percaya, kayak takokno geng-geng teng Indonesia. Semua pondok di Indonesia. Sejarah ulama di situ mesti nobatno wong-wong nakal di seputarnya, di geng-geng. Akeh santri anak lonte, santri anak bajingan, santri anak sias itu. Karena itu tadi dalam proses sosial itu seorang ulama tidak melahirkan kebencian. Memang ulama tetap mengatakan maling itu dosa, selingkuh itu dosa. Tapi perilaku hariannya ketemu maling jadi tidak budi. Oh nggih ayah ini. Orang maling wong jahat. Apa kiai kan ngoten, apa ketemu maling ya monggo nggih. Padahal ning desa kono terkenal apa? Maling. Nah iku tenan. Ya akhirnya kan mendapat simpati. Nah berhubung ra kiai ora dianggap tebar pesona. Tapi niku tenan panjenengan. Wong kula niku mulai cilik anak kiai. Bapak kula niku riyen termasuk kiai kontroversial di daerahnya karena dekat sekali sama maling-maling. Termasuk dulu banyak temannya beliau yang akhirnya ditembak misterius. Itu dulu yang nobatkan tuh bapak. Ya karena itu tadi, karena tidak ada indikasi kebencian, kedengkian, mereka mau berproses tobat. Ya sampai mereka wasiat kanan gitu, wes aku tok sing ngakoni iki ben seneng yen saling, ben mondok ning kene. Karena mereka zaman interaksi dengan kiai tidak ada kebencian, tidak ada cap, tidak ada stigma. Sama Nabi Muhammad juga gitu. Diam-diam kayak Abu Jahal, kayak Abu Thalib, kayak Abu Lahab, diam-diam memang begitu. Dan itu Muhammad lu cuma kan ngerebut kekuasaan. Gak apa-apa ke anak Muhammad itu banyak yang diam-diam wasiat anaknya supaya ikut. Itu pentingnya tidak melahirkan apa? Kebencian. Mulane Quran paling gedhe nek ana kebencian dimunculkan. Mulane sampai ana ayat qad badatil baghdha min afahihim. Wong kok nganti ngetokno kebencian wis parah. Mesti wa ma tukhfi suduruhum akbar. Nek raine wis ngetokno kebencian mesti wa ma tukhfi suduruhum makbar. Wah ning dadane wis cepet.
Lane rata sak lain yang. Jadi lane termasuk ciri utama orang baik dari Quran wal kadziminal ghaib. Bisa mengendalikan emosi. Ya sudah. Jadi nak ketemu ya moga Pak. Gitu. Tak kuat, Pak. Itu gak kuat. Latihan jadi ulama. Iya latihan jadi ulama. Jadi tenan itu. Jadi kalau nu guyon tapi tenanan, gak ada sanad tenanan gak ada sanad. Dan saya yakin saya benar karena saya hanya baca dari riwayat-riwayat sahihah dan dikuatkan oleh ayat-ayat Quran yaitu tadi kayak anit tabi millata Ibrahim apa? Anit. Ternyata metode Ibrahim faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafur. Akhirnya Nabi Muhammad mengikuti itu dan itu diikuti oleh ulama sedunia sampai ila yaumil qiyamah. Lah akhirnya lahirlah pula kayak jamaah tabligh, kayak ahli sunnah wal jamaah yang di Indonesia menjelma jadi NU Muhammadiyah. Muhammadiyah itu menurut keputusan Rabitatul Alam Islami masih Sunni, sampean jangan salah paham. Nggih ta nggih, keputusan MUI masih apa? Sunni. Sing ra Sunni mustaqil belia itu, paham? Kita beda mungkin ya, tapi masih Sunni. Bahkan Wahabi saja menurut keputusan Rabitatul Alam itu masih apa? Sunni. Meskipun pola Sunninya bisa. Ya beda itu kalau di duit gini orang beda itu gampang. Senang ini kok beda urusan ziarah. Beda sih bentuk liar rak kena itu. Misalnya bedanya kita Wahabi kalau di duit gini ada duit. Senang ini kok nanam kebencian. Kalau anti ziarah gini ziarah. Kalau beda sih keren rak kena. Pak, senang ini kok mungkin apa? Masalah. Loh, wah, aman bedane urusan kubu sampai. Payah. Lah niku dadi ngendikane Nabi fa'arju an aku na aksarahum tabi'an. Ya. Kula niku nate sampai sering mati kayak Nabi Musa. Mergo ngerasa salah. Ketangan-angan ya Nabi Musa ngutu Nabi Muhammad. Tapi kayak semelo-melo niku bolak-balik ke semelo. Iki kan Nabi Muhammad itu saking apiane wong. Diarani wa innaka la ala khuluqin ke Nabi berakhlak. Sajane Nabi ku yo ngritik mbek manhaj sebelum beliau. Lan Nabi ngendikan kabeh nabi untuk jatah mukjizat. Lewat jatah mukjizat iku dekne diimani. Ma minal anbiya min nabiyyin illa qatu tiya minal ayat ma misluhu amana alaihil bashar. Jadi kabeh nabi untuk jatah mukjizat, sing lewat jatah mukjizat iku dekne diimani. Misalnya zaman Nabi Musa, gara-gara tongkat ajaib wong wedi terus iman. Zaman Nabi Sulaiman gara-gara diakek Sulaiman iki wong tunduke ra karuan, termasuk manusa jin manuk gara-gara akek napa? Lah Nabi Muhammad ora duwe akek, ora duwe tongkat. Paham? Duwene mok Quran. Tapi Nabi aneh ngendikane justru mergo duwe Quran iku aku sampeyan duwe pengaruh paling akeh nganti dina kiamat. Mulane kula nak sering mati kayak Nabi Musa. Tapi ora krana hormat, krana ngrasa salah. Sering artinya ngrasa salah ngeten. Kula wingi ngaji teng Bojonegoro jam menten sami kula wingi teng. Nabi Musa ya kalah hebat ya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu ninggal Quran. Quran itu sebuah manhaj, sebuah sumber, ya Nabiul Hikmah. Nggih, mata air hikmah. Misalnya wong frustasi, gento, wong dolim, ijek dipanggil-panggil kuliah ibadil ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Oleh putus asa. Misalnya sing soleh wali supaya ora seneng dunya, ora seneng gemerlape dunya dinasehati kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah. Akhirnya mereka asik dengan Tuhan, asik dengan istighfar, asik dengan baca tasbih. Sing setengah-setengah kaya Ruhin Mustafa ya ana khitab, nak umat apike ya nang apik, nak umat eleke nang istighfar. Wa yadruna bil hasanatis saya. Jadi makome iku ya umat ora umat. Ya ana metodene, maksudnya wa'at bi sayyatal hasanatan apa? Tampuha. Cara basane Quran wa yadrauna bil hasanatis lengkap. Sing gendho ya ana metodene. Sing setengah-setengah ya ana metodene, sing saleh ya ana metodene. Akhirnya keunggulannya Quran saat Nabi wafat masih bisa dipakai. Masih bisa apa? Dipakai.
Lah Nabi Musa ra mboten. Umpama Nabi Muhammad ninggal tongkat paling saiki ning museum kedelok-delokan. Lah iku mulai ngerasa dosa mek Nabi Musa. Lah dia kaya ngene Nabi Musa, lha mulane terus. Memang pas urip dahsyat. Mergo segara diseblak dadi kering, diseblak meneh dadi Firaun tenggel. Pas urip pancen dah. Tapi hanya sesaat Nabi Musa megang. Ora abadi ila yaumil kiamat. Umpama ijeo paling emosi. Nah, Quran kan boten. Menjadi metode sebuah bangsa, menjadi satu karakter sebuah komunitas, menjadi sumber sebuah agama. Akhirnya Nabi wis wafat, Quran jalan terus. Paham ya? Yo ora delok-delokan emosi, yo mergo dibawa ke hati mukmin masing-masing. Sing atine rugen berubah maret sabar. Nah ning atine aku wong alim wis mulang-mulang, atine matur yo sabar ta ora? Ya balas. Kumat-kumatan. Niku kula sadar tenan bahwa hadis ini hadis spesial. Makanya saya katakan hadis ini hadis favorit saya. Meskipun Nabi punya resiko besar. Resiko besarnya Nabi apa? Karena Nabi tidak punya mukjizat konstan, mukjizat yang instan. Nabi itu dianggap Nabi paling ramutu di era hidupnya beliau. Mergo Nabi Musa iso ditakuti Sahara atau Fir'aun gara-gara tongkat. Sulaiman ditakuti manusa jin sampai kewan gara-gara akik. Mulane wong kiai-kiai nadarane akik napa? Sulaiman. Paham ya? Sampai film-film barat ya kerajaan Solomon. Nabi Muhammad boten gadang dadi ora ono sing wedi. Sampai wong kafir Mekah nak ngenyek, mat dadi nabi mesti tongkat-tongkat to. Sampai ono laula utia mislama utia Musa mat dadi nabi mesti tongkat-tongkat to. Walaran. Loro-loran tenan Nabi Muhammad. Diusir yo keparat-paratan terlunta-lunta napa? Wah Nabi Musa diusir, wah pangkate main. Lho iki tenan. Mulane kula nak nyolawati Nabi nangis tenan. Ya Allah, betapa sabarnya Nabi Muhammad. Gara-gara kepengin marisi Quran dan bisa abadi, beliau harus nanggung resiko saat hidupnya enggak ditakuti orang karena enggak ada mukjizat sing instan. Nak Musa enak dek. Mulane dekne dhewean mek Nabi Harun mara kerajaane Firaun yang dikawal ribuan pengawal santai mentang-mentang di tongkat. Tenang ae. Mara kerajaan. Nabi Muhammad kadhepe Abu Jahal lari. Sampai delekne gua sur ditangisi Abu Bakar. Gua sur mboten gua sing mendelep kaya gua Slarang mboten. Gua sur iku gua ning Arab sing ngoten mung sithik tok. Mulane dari Abu Bakar lau absara ahaduhum ila qadamaihi la absarana. Umpama wong kafir delok sikile dhewe wae ketok. Wong guwane gua transparan. Yo ora tenan. Gak duwe tongkat gak diake. Ngono saiki kiai nek seneng jimat iku ora ono sanate, Bang. Iku sanate tok Nabi Musa, tok Nabi Sulaiman. Paham ya? Nak sanad tok Nabi Muhammad mau Quran. Paham ya? Ini kan Kula niku buaga. Dadi ulama Quran tak bangga. Nggih puede. Mana kula nek bolak-balik ngomong mbek bojo kula mbek santai-santai. Ya, aku dikandani disantet wong kok maca donga santet itu ora bahas. Ya biasa. Wes budi, misalnya mati tenan ya aku maca Quran ida aja lu nasa sunah atau ada tadi. Lah pintu tapi aku wis mati muni. Waduh, aku disantet mati. Wis mati nelong. Setelah aku mati panjang ajalku. Tuh, ada Quran nasa sunah atau tapi kan berarti disantet Gus kalah. Wong ditabrak ya mati, kena HIV ya mati, liver jantung ya. Soal sebabnya mati macam-macam, tapi Quran duwe pakem, jadi sebabnya macam-macam. Lah bapak ide aja dulu. Aku ahli Quran rangarang, ono disantet wong maca donga bareng. Ini biasa mau. Tapi aku yakin gak kerjaan, yakin. Biasa, yakin. Mesti malaikat jamu pangeran. Ulama jarang pateni piye to karep.
Ora muatan. Karepmu iku piye? Kok mantep. Saking khusnudzon kula teng pangeran. Dan itu sah ya. Artinya untuk hubungan seorang hamba mbek Allah napa? Sah. Sangat sah. Sing mamang malah sing rasa. Lho kowe wani didelok pangeran atimu muni, aku dilindungi ta ora? Pangeran ngurusi aku ta ora? Kowe wani di ati ngono. Kula pede. Kula nate niki kisah nyata. Nate kula nyaran ya, ini ku ten pinggir sareane bapak nang wis sukun ana dom ambek benang. Dorong desa ra santet. Tiang rame mergisake kula. Mesti pikirane tiyang sing disandet ke Indo. Ibu-ibu rada-rada do cerita seputi kesidingan. Wong temasan mriku berarti boten mandi. Lu mau mandi nu akibate napa apa tergada akibat napa-napa. Paling banter kula mati. Niku mawon matine ora sebab santet. Pancen wayahe napa? Mati. Apa susah aja kita Islam mulai cilik, iman mulai cilik, sehingga urip Allah, matine krana Allah. Iman kok dibulan balen niku piye? Mulai cilik kita dilatih inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ku lillah. Ora li santet li si. Mulane iki toko-toko kula wah cocok gampang. Gak usah ndonga, gak usah iki ajaran. Ya, gak usah ya wis. Ben. Wong kula nate wong-wong sawanten pede kula. Wah pede banget. Mula nate ana kanca kula ora ngajar sing seneng dhisik. Jenengan wani tak jajal tak wacana. Ayo wani tapi kena mati aku ora tak bisa, ora ngarah pengenan menang nopo. Ora wani lagi. Pengenan itu diperhitungan. Padha-padha mateni aku mateni kuda. Lalu belum darah di pengenan bodoh gak diperhitungan. Rawani kan gak? Wedi betul. Ayo istighfar. Mau amat juga dolanan. Juga dolanan digo jajal-jajalan apa? Ayo gua pede tenan urusan. Lu pede tenan maksudnya entek pede ini. Wow. Ini karena itu tadi kita ini hanya diwarisi Nabi Quran. Dan cara Quran pandang terhadap kematian, memandang kematian ya minna sholati wa nusuki wa mahyaya. Ya sudah itu pandangannya Nabi yang diwariskan ke kita. Kita pakai ila yaumil ya ma ila yaumil liqa'illah kita pakai sampai ketemu Allah. Paham ya? Kamu kudu percaya kuwi. Wajib. Maksudnya ini akidah, enggak boleh main-main. Paham itu ora dolanan hukum betul. Kalau kita sudah pakai dolanan hukum, kita sudah jauh dari iman. Mulane dari Nabi, lati ora tawala hamata wala faqat. Ora ono tiara, ora ono khayal, ora ono sihir. Sihir itu hanya diceritakan dalam konteks fakta, tapi tidak diceritakan Quran dalam konteks hakikat. Jadi Quran mau cerita sihir ku apa? Wa ya ta'lamuna ma yadurruhum wala yanfa. Sihir anane madarat ora manfaat. Tapi kemudian Quran dikai kata jeda, cara bahasa nahwu jenis jumlah muqtaridah. Jumlah muqtaridah ini Quran apa? Wa ma hum bidorri nabi min ahadin illa bi'idznillah. Jadi Quran lucu kan cerita sihir bahaya, tapi dikai jumlah muqtaridah. Jumlah muqtaridah ini yang kemudian menjadi akidah dasar, akidah pokok. Jumlah muqtaridah rupane apa? Wa ma hum bidorri nabi min ahadin illa. Pada dasarnya semua itu tidak bahaya, tanpa izin. Lah nek padha-padha ngono kan enak to. Ki mati ditabrak ya krana Allah, mati perang ya krana Allah. Mati disihir ya krana Allah. Soal sebab macam-macam. Bener sing kelaparan ben yo isen. Mati kok sebab apa? Kelaparan. Iku alusane gengsi gak apa-apa misale wedi mati apa? Kula niku mikir, sakniki kula tambah lama nggih, tambah lama penelitian tambah syukur. Kulo sakniki tambah bangga mbek Nabi Muhammad. Ane padha-padha maca selawat sampean mbek kula menawa ganjarane beda. Mergo kula paham tenan. Kenapa? Lho nggih. Kenapa kita harus utang jasa sama Nabi Muhammad? Lho nggih saiki sekarang Nabi Musa. Nabi Musa di era hidupnya memang enak. Mentang-mentang ditemani tongkat sakti. Enak terhormat dia, musuhe rawani. Bahkan Bani Israel sing jelas-jelas gento akhire ra iman, hakikate ra iman ibu-ibu iman. Mergo ora kuat ngadepi tongkate. Sinten Nabi? Nabi Muhammad loro kabeh ra andalan.
Bodak yo melayu terlunta. Dipuana ya sempal untune. Padahal Nabi Musa damai. Duwe napa? Tong diganggu. Pertunjukan sihir tinggu ulane gede dhewe. Mana wong Nabi Musa sayang. Barang nek laut merah diseblakno Firaun tenggel. Enak main instan deh. Main apa? Instan. Jadi kok politikus dene. Pokoke kebutuhan sesaat. Bareng ning gone ora-ora teh. Ora ana panganan yo akhire kot anjalna alikum mannan apa? Wasala. Pokoke model instan. Wah akhire kaume ra iman piye? Wong parke pengiran ngono, dalam keadaan kelaparan atau ngono hujan maka Nabi Muhammad buatan kelaparan gua aja waktu tenang. Wah, ini mati nanti kok biasa-biasa aja. Ya kalau aku ini kira di gue hidup tenang Tapi justru itu kelebihannya Islam. Akhirnya awet Islam. Medhe dikawal dek Nabi sing biasa-biasa. Wah, tironane gampang. Barat nak biasa tironane. Akhirnya warise Nabi pirang-pirang jutaan miliaran. Mergo Nabi biasa-biasa. Dadi nirune. Lah nek misale niru Nabi Musa golek tongkat tok sak penggah. Paham nggih? Nah, nek niru Nabi Muhammad kan cukup nganggo Quran. Tuku 3.000 ngaji mbek Gus Bak gratis beres. Ora gampang. Nek dene yuri dua bikumul ya ora gampang ra tau gak tongkat golekake para pengen. Dan itu yang akhirnya abadi ila yaumil qiyamah. Umpama Nabi Muhammad ninggal tekan monggo delok-delokan ning museum. Lan kula niku kadang mati kaya Nabi Musa mergo sepurane Nabi Musa wong aku gelem ra gelem kudu ngelem partaiku rupane Nabi Muhammad. Lalu tapi Nabi ku karena husnul khuluq oleh nerangno ora kaya aku. Oleh nerangno ya mung ngene iki tok kabeh nabi dijasa mukjizat sing dadekne wong-wong gelem iman, gelem tun. Aku ra duwe dari Muhammad. Aku ra mau aku duwe Quran, tapi dengan Quran ini aku berharap justru abadi pengikutku sampai dino. Dan itu nyata. Coba berapa juta umat Islam yang menjadi tetap Islam karena satu konsep Islam. Misalnya banyak sekarang orang jadi lonte. Kenapa tetap Islam tidak kecewa Islam? Karena dia tidak pernah janggal dengan Islam. Dia lonte, tetap lonte. Tapi dia tidak pernah janggal dengan Islam. Misalnya ketemu Kiai Do, nah itu ya tobat, menunjuknya sepi. Itu metode yang diterapkan Quran. Karena tidak mungkin ada kiai pakai metode ini. Timbang kita tetap lonte, ada kafir aja. Tidak akan. Lu andekan metode itu yang dipakai. Sadunya kafir-kafir. Ono lonte, kafir itu dibangin di sini Islam. Ono maling gue. Kristen aja dibangin sini tutup Islam sama kafir. Loh, kita ngaji itu tenang. Tapi gara-gara metode orang yang nakal kontobat diajak kembali ke jalan yang maka gendo-gendo ini tetap Islam. Dan tetap di hati mereka ingin tahu itu betapa pokok dari manhajul Islam itu akan ada. Ila yaumil ya.